Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni okondedwa mwa Ambuye lero Lachinayi pa 4 July 2024, mu sabata imeneyi, mulungu umenewu wa 13 pa nyengo ya pachaka, pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha ndi kutsekula mitima yathu kuti timve mawu a Mulungu. Ndipo lero mawu athu oyamba achokera m'buku la mprofeti Amosi. Amosi mutu wa 7, kuyambira ndime ya 10 kulekeza ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Chimteka kuchokera ku St Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo timvanso mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu wa 9, kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St Joseph Chiphwanya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Ku Betele kudali wansembe wina dzina lake Amaziya. Iyeyo adatumiza amthenga kwa Yeroboamu mfumu ya ku Israeli kuti, Amosi akukutsirani chiwembu pakati pa anthu a ku Israeli. Anthu sangathe kuvomera zonse zimene iye akunenazo. Amoseyo akunena kuti Yeroboamu adzafa pa nkhondo, ndipo Aisraeli adzatengedwa kunka ku ukapolo, kutali ndi dziko lawo. Tsono Amaziya adawuza Amosi kuti, Mlosi iwe, choka kuno, thawira ku dziko la Yuda, uzikalosa kumeneko, ndipo anthu akumeneko azikakudyetsa. Koma usakalosenso ku Betele, poti kumeneko ndi malo opatulika a mfumu, ndiponso ndi nyumba ya Mulungu ya m'dziko lino. Amosi adayankha Amaziya kuti, Ine sindine mneneri konse, kapenanso wa m'gulu la aneneri. Inetu ndine woweta nkhosa, ndiponso wolima mkuyu. Chauta adachita kukanditenga kundileketsa ntchito yoweta nkhosa, nandiwuza kuti, Pita ukalalikire anthu anga Aisraeli. N'chifukwa chake tsono, imva mawu amene Chauta akunena. Iweyo ukundiwuza kuti ndisalose zotsutsa Aisraeli, ndisalalike zotsutsa banja la Isake. Tsono zimene akunena Chauta ndi izi: Mkazi wako adzasanduka mkazi wadama mu mzindamo, ndipo ana ako aamuna ndi akazi adzaphedwa pa nkhondo. Dziko lako adzaligawagawa kugawira anthu ena. Iweyo ukafera ku dziko lachikunja, ndipo Aisraeli adzatengedwa kunka ku ukapolo kutali ndi dziko lawo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa mchombo nawoloka nyanja kukafika ku mzinda wakwawo. Kumeneko anthu ena adabwera kwa iye ndi munthu wa ziwalo zakufa ali chigonere pa machira. Poona chikhulupiriro chawo, Yesu adawuza munthu wa ziwalo zakufayo kuti, Limba mtima mwana wanga, machimo ako akhululukidwa. Apo aphunzitsi ena amalamulo adayamba kudzifunsa mu mtima mwawo kuti, Munthu ameneyu akuchita chipongwe Mulungu. Koma Yesu adadziwa zimene iwo ankaganiza, Motero adawafunsa kuti, bwanji mukuganiza zoyipa mu mtima mwanu? Chapafupi koposa nchiti, kunena kuti machimo ako akhululukidwa, kapena kuti dzuka, yamba kuyenda? Koma kuti mudziwe kuti Mwana wa Munthu ali nazo mphamvu pansi pano zokhululukira machimo, onani. Pamenepo adauza wofa ziwalo uja kuti, iwe dzuka, tenga machira ako uzipita kumudzi. Munthu uja adadzukadi namapita kwawo. Anthu onse aja ataona zimenezi adachita mantha, ndipo adatamanda Mulungu amene adapatsa anthu mphamvu zotere. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero mawu amene tamva, mawu amene tawerengawa, agona pamutu wakuti choona ndi choona, tisadane nacho. Choona ndi choona, tisadane nacho. Moyo uno, moyo wathu tsiku ndi tsiku, moyo wathu tikamakhala, pali zinthu zina zimene ife anthu timazidziwa zokhudza ife eni, zimenenso ena amazidziwa. Komanso pa moyo wathu omwewo pali zinthu zina zokhudza ifeyo zimene ifeyo tokha ndi amene timazidziwa, koma anthu ena samazidziwa. Komanso ifeyo zinthu zimenezi sitifuna kuti anthuwo adziwe. Ndipo pali zinthu zina zomwe anthu amadziwa za ife, zokhudza ife, koma ife eni ake sitimazidziwa. Choncho muchipwirikiti, muchifwilimbwiri cha zonsezi, ambiri mwa ife sitimva bwino anthu akatiuza choona china cha moyo wathu chomwe ife sichitisangalatsa, chimene chimatisowetsa mtendere. Chifukwa chimenechi ambiri ife sitikondwa, sitikonda kuti anthu azitidzudzula, anthu azitiuza chilungamo, sitisangalala tikamadzudzulidwa. Mmenemu ndi mmene moyo wathu umakhalira. Lero mawu athu oyamba tikumva zimene zidachitika pakati pa Amosi ndi Amaziya. Amosi adali mprofeti, Amaziya adali wansembe pakati pa Israeli, pakati pa Ayuda. Amosi anayitanidwa ndi Mulungu ndi kumutumidwa kuti akalalike mawu a Mulungu, uthenga wa Mulungu pakati pa anthu ake. Amosi yutu tikamaona, tikamawerenga, ankalalika zambiri mnyumba ya mapemphero pa zinthu zomwe zimawakhudza ndi kuwamvetsa mtedza atsogoleri ambiri a Ayuda, atsogoleri ambiri, anthu amphamvu zawo pakati pa Israeli, kuphatikizapo ansembe a nthawi imeneyo, komanso mfumu. Chifukwa anthu ankaopa kuti zinthu zimene Amosiyo ankalankhula, zinthu zimene Amosiyo ankalosera, mwina zitha kudzaphezeredwa, zitha kudzachitikadi. Tsono amaopa kuti zimenezi zikadzachitika pakati pa Aisraeli padzakhala chipwirikiti chachikulu, sipadzachitika zinthu zabwino, anthu adzatsowa mtendere. Koma ngakhale anthu sankasangalala ndi zimene Amosi ankawauza, ngakhale anthu amphamvu ankasangalala ndi zimene Amosi ankalankhula, Amosi sanabwerere m'mbuyo pa ntchito yake yolalika, koma iye adapitirizabe kulalika angakhale mwamphamvu zinthu zimene Mulungu amamutuma kuti aziwauza anthu. Iye sanabwerere m'mbuyo pa ntchito yake yabwino imene ankayigwira. Tikaona pamoyo wathu masiku ano, tikuona kuti tilipo anthu ambiri onga achina Amaziya aja. Pali anthu amene timakonda kuwanenera anzathu ndi kuwasinjirira kwa adindo ndi mabwana ndi cholinga chakuti ifeyo tikome, anzathu aja awawe, anzathu aja aipe, ifeyo tinone, ifeyo tikome. Tilipo achina Amaziya alero amene sitifuna kuuza ena choona, kuopa kudana ndi anthu amenewa. Anthu amenewa ndi tilipo ambiri, anthu osakonda choona, anthu osakonda chilungamo. Mu mpingomo alipo anthu otere. Nthawi zina anthu achichepere amalephera kuwauza atsogoleri, anthu akuluakulu choona, kuopa kunenedwa, kuopa kukhwatchidwa, kuopanso angakhale kupatsidwa maudindo ena amene mu mpingomo. Ndi mapeto ake zinthu zikamatere, tikamaopa chotere, timangosekerera chinthu china chilichonse, angakhale zinthu zina zosakhala bwino, angakhale zinthu zina zopusa zimene zimachitika, kumangozisekerera kuti zipitirira chifukwa choopa kunena chilungamo. M'maofesimu ndiye muli ma juniors, muli achichepere amene amalepheranso kulankhula choona chifukwa tupaja osauka, opanda mphamvu, alibe mawu. Akayesera kuyankhulako choona ndiye kuti mavuto ambiri amamutsata, moyo wake suyenda bwino. Angakhale kundale kumeku timaona kuti ife anthu a Mulungu, angakhale amabungwe anzathu, mabungwe amene si aboma, mabungwe osiyanasiyana, anthu otsatira zipani zina, anthu amene amakondetsetsa andale ena ake, anthu amene amakondetsetsa atsogoleri ena ake, timalephera udindo wathu owauza atsogoleri athu zoona, owauza andale zinthu zoona akamalakwitsa, akamazuza anthu, kuopa kutaya kamwayi ka ndalama kamene nthawi zina timakapeza, kuopa kutaya ma benefits osiyanasiyana amene timalandira chifukwa cha association yathu ndi anthu amenewa, chifukwa cha kucheza bwino kwathu ndi anthu amenewa. Mapeto ake umakhala chipwirikiti. Timatha kuona ndithu kuti apa zinthu sizikuyenda, apa zinthu zikulakwika, apa zinthu zikupotoka, apato apa zinthu zikupita kuphompho. Koma chifukwa cha mantha, nthawi zina chifukwa cha dyera, nthawi zina chifukwa choopa kuti iyayi tikatere ndi kuti zija timalandira zija zisiya kubwera, timasankha kungopinda manja nkumangoyang'ana zinthu zikulakwika, kuopa kunena choona. Koma lero Amosi akutiuza, akutizindikiritsa, akutikumbutsa kuti tu ife anthu tizidziwa kuti choona ndi choona basi, posawerengera kuti akuchinena ndi ndani, kapena kuti kaya chatisangalatsa kaya sichinatisangalatse. Koma choona ndi choona, ndipo cholakwa ndi cholakwa, posatengera kuti akuchichita cholakwacho ndi ndani, kaya ndi munthu wa msinkhu wotani, kaya ndi munthu wa udindo chotani. Cholakwa chidzakhala cholakwa, cholakwa sichingakhale choona ayi, olo zitavuta zitatani. Tikamakhala pa moyo wathu tizizindikira kuti palibe munthu amene ali ndi nzeru zonse, palibe munthu amene angamangolondola nthawi zonse ayi. Kukhala munthu ndiye kufowokako, kukhala munthu ndiye kulakwitsako nthawi zina. Anthufe timalakwitsa nthawi zina, timachita bwino nthawi zina, timalakwitsa. Zimenezi timayenera kuvomereza chifukwa chimenechi nchoona. Tizikhala anthu odzudzulika nthawi zonse, tizikhala anthu amene tizimva zinthu zokamba za anthu ena kuti zinthu ziyende zipite patsogolo, chifukwa tikakangokakamira maganizo athu, tikamangodzitengera ifeni kuti iyayi zimene tikuchita ndi zabwino, zimenezi ndiye zoona, zimenezi sizingakhale zolakwika, inunso ndi ndani, mukutiuza chani, kodi inu mmadziwa chani, zinthu zimalakwika. Mawu a Mulungu nthawi zonse tizizindikira kuti ali ngati mpeni wokuthwa konsekonse, a two-edged sword. Pena amatisangalatsa, pena amatitswanya. Amenewa ndiwo mawu a Mulungu. Nthawi zonse sangakhala otikomera ife ayi. Mawu a Mulungu amalunga pa chilungamo, mawu a Mulungu amalunga pa choona, chifukwa nthawi zina amatisangalatsa, nthawi zina takhala situchita bwino amatidzudzula, amatitswanya ndithu. Choona ndi choona. Nchifukwa chake ifeyo anthu olalika ndi udindo wathu kuwalalikira anthu uthenga wabwino, kuwalalikira anthu mawu a Mulungu, kuwakumbutsa anthu kufuna kwa Mulungu nthawi zonse, pa nthawi imene anthu akuwafuna mawu a Mulungu, komanso pa nthawi imene anthu sakuwafuna, chifukwa mawu a Mulungu sasintha. Mawu a Mulungu amakhala chimodzimodzi. Muthenga wabwino lero tikuona akuluakulu a Ayuda, aphunzitsi amalamulo amene amanyazitsa mphamvu za Yesu Khristu. Iwo watu amaona ndithu kuti Ambuye Yesu Khristu amachita mirakuli zosiyanasiyana. Ambuye Yesu Khristu amaukitsa anthu akufa, anthu odwala amachira, anthu osayenda amayenda, anthu osamva amayamba kumva, anthu osapenya amayamba kupenya. Amaona ndithu kuti Ambuye Yesu Khristu akuchita zinthu zamphamvu, koma kunyazitsa, kuphweketsa, samafuna kuvomereza kuti Ambuye Yesu Khristu ndi Mulungu ndithu, Ambuye Yesu Khristu ali ndi mphamvu ndithu. Tiphunzire anthufe kudzichepetsa nthawi zonse, tiphunzire kumazindikira ndi kumayesetsa kuphunzira kwa anthu ena amene akuchita bwino, chifukwa nthawi zina timangoona ngati amene tingakhoze nthawi zonse, amene tingachite bwino ndife tokha. Koma tizizindikira kuti pali anthu ena amene zinthu zina amachita bwino kutiposa ife. Mmenemu ndi mmene moyo wathu umakhalira. Chimenechi ndi choona chimene sitingathe kuchithawa, ndi choona chimene tidzakhale nacho moyo wathu wonse wa pa dziko lino lapansi. Tiphunzire kumadzichepetsa, tiphunzire kuzidziwa, komanso tiphunzire kuphunzira zinthu kwa anthu anzathu. Khalidwe losakonda choonali pa moyo wa anthu ndi limene limabwezeretsa anthu m'mbuyo. Chitukuko sichipita patsogolo chifukwa anthu sitifuna kuwuzidwa zoona. Zimenezi zimatibweza m'mbuyo nthawi zonse. Tikhale anthu okonda choona, ngakhale tikudziwa kuti anthu amene amakonda chilungamo, anthu amene amakonda kudzudzula anzawo sakondedwa. Anthu amene amakonda kunena choona, kunena chilungamo, amanenedwa kuti awa akunena zimenezi, kodi iwowa ndi munthu woyera? Kodi iwowa ndi munthu wabwino? Tizizindikira kuti tikudzudzula kapena kunena chinthu choona sizitanthauza kuti iwe ndi wolungama, koma kuti waona chinthu cholakwika chikufuna chitakonzedwa. Tsono timaona mdziko athu muno anthu amene amakonda choona zimene zimachitika pa moyo wawo. Mwachitsanzo, mchaka cha 1992 maepiskopi athu adalemba kalata ija, Living Our Faith, imene inasintha zinthu mdziko lathu lino la Malawi. Tinaona kuti ananyozedwa, ananyazitsidwa, anthu sadafune choona. Timaona kuti ansembe ndi alaliki ena akayimirira nkunena chinthu china chake chimene sizikuyenda bwino, mmene amaneneredwera, mmene anthu amanyozedwa, mmene mbiri yawo imafukulidwira kuti iya yawatu ngakhale akukamba izi adachita zakuti, adachita zakuti. Nthawi zonse anthu sitifuna kukankhidwa, sitifuna kuwuzidwa choona. Koma lero pamene tamva mawu amene, atimpemphe Mulungu atithandize kukhala anthu otsekuka mitima, atithandize kukhala anthu otsekuka m'maganizo, kuti anzathu akaona china chimene pa moyo wathu sichikuchitika bwino, akaona chinthu china chimene sitikukhoza, chinthu china chimene sitikuchiyendetsa bwino, nkutiuza kuti akulu tasinthani ichi, akulu takonzani apa, akulu taonani apa, akulu tachitani mwakuti. Tiziyesetsa kuona ubwino mu zimene iwo akutilangiza, tiziyesetsa kuona nzeru m'malangizo awo. Timpemphe Mulungu lero kuti atipatse mzimu wake woyera, atithandize kutipatsa mzimu wake wachoona, kuti titsekule maso, kutitsekule mitu yathu ndi kutitsekula mitima yathu, kuti tizikhala anthu okonzeka kuvomereza zinthu zikamakhala kuti sizikuyenda bwino. Ndipo tikavomereza chotere, tikazidziwa, tiziyesetsa kusintha ndi kuyamba kuchita bwino. Tiyeni likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse a moyo wathu. Amen.